So this is where your bed's going to be, Maggie? What, in the bathroom? Are you okay? Fi Emily. Fi John. A dyma Maggie. Wnaethon ni benderfynu gwerthu popeth gan gynnwys ein tŷ a prynu hen safle carafanau ar darn o dir yng Ngorllewin Cymru. We've been living in the caravan whilst renovating the site, and our end goal is to build our dream home. Hwna beth oedd yn edrych fel o blaen. And along the way we've had our highs and we've had our lows. Felly dilynwch ni dros y flwyddyn nesaf wrth i ni Adeiladu'r Freuddwyd. Mae yna dal tipyn o waith i wneud ar y safle, ond ni'n agos iawn i symud allan o'r carafan a mewn i'r caban. So dyma ble ni wedi cyrraedd hyd yn hyn. When we moved onto the land, because I'd never done anything like this before and I'm very impulsive, I assume things happen a lot quicker than they actually do. I wasn't being very realistic, and it's when we started even just strimming a part of the land, you realise how much longer things take. And just the scale of the land, we kind of didn't really realise just how much maintenance it needed. O'n i'n meddwl blwyddyn diwethaf cyn Nadolig byddwn ni wedi bod mewn yn y cabin gyntaf. So that's nearly exactly a whole year ago. Yeah. Gyda'r popeth yn cymryd siwgr mwy o amser. Mae cwpl o swyddi dyn ni, mae full-time jobs dyn ni, a maen nhw'n cymryd lot o'r amser dyn ni. A lot o'r egni sydd gyda ni. A wedyn ni dod mas fan hyn a clyro pethau a wedyn nawr dechrau adeiladu. Mae fe'n cymryd siwgr mewn o amser. And I think we totally underestimated just how much we would just need breaks as well, because when you're working so hard, to then have to go and do stuff on the land, you just need to take some time out. Gaethon ni bach o time out fis diwetha pan eithon ni ddigwyddiad gyda'n ffrindiau yn Cold Town Coffee. Un o'r pethau ni'n gwneud cyn Nadolig i wneud bach o extra arian. Ni'n mynd i wneud marchnad Nadolig lawr yn Rhydaman. Yeah, we're going to be selling our candles, our hats, our t-shirts, just a bit of everything from our shops. And it's quite nice because we're not really doing anything Christmassy on the land. We're going to get all excited at the market, I think, just because there's going to be Christmas music, Christmas food. Maybe you'll have a little Christmas jumper, Maggie? Yeah? Ond o'n i methu cael gormod o frec achos oedd y countdown mlaen i cael y caban yn barod erbyn Nadolig. One thing we were hoping to get sorted before the cold nights hit was starting to build our shower block. Wnaethon ni wario 300 o bunnoedd ar concrete a ballast mwyn dechrau gwaith ar y bloc cywodydd. So hwn yw'r shower block. So am y foundation am hwn, mae 12 o'r concrete piers in. O'n i'n lwcus really, dechreuon ni wneud a o'n i wedi rhoi fel lan ar YouTube beth o'n i'n wneud. A oedd cwpl o pobl yn y comments wedi gweud, oh, you've done the wrong mix. We had a lot more skilled people in concrete reach out to us that let us know that we were doing all the wrong ratios. So, yeah, wnaethon ni massive fel rookie mistake. Ni yn lwcus really, o'n i dim ond just i wneud, fi'n credu 4 mas o'r 12 o'r concrete footers in. A ffynnod ni mas o'n i wneud yn anghywir, so mae rhaid ni smasho rein o lan a dechrau to. So, yeah, bach o learning curve to, ond yeah, better somebody told us na I need to need 12 in us. So. Yeah, at least we didn't do all of them wrong. That'd been a nightmare. a then costi lot of it. O'n i wedi gwario gyda'r arian ar y concrete, so os o'n i wedi wneud a holl job a wedyn smasho fel lan, bydde wedi bod yn lot yn wath, so thank God for the comment section. O'n i wedi penderfynu, oedd e'n bach o fel bad omen gyd o'r mistakes ni'n wneud o'r dechrau gyda'r foundations. A ni'n meddwl oedd y gaeaf yn dod, a ni moyn bod yn y cabin cyn Nadolig, so ni wedi scrapo wneud hwn nawr a symud mlaen i wneud y cabin. Fi'n credu bydd hwnna the best fel decision. Mae'r plan gyda hwn wedyn yw ar ôl y gaeaf ni wedi cael y cabin di wneud a mae rhywle neisach gyda ni byw. Ni'n mynd i dechrau to ar y cywodydd i cael yr adeilad yn barod wedyn am gwesteion i ddod haf nesaf i aros yn y pabelli.
ni'n lwcus nawr bod y gaeaf yma a sdim priodasid yn ei mynd i, so mae gyd o'r amser ni'n gwario ar y tir yn adeiladu. Dyw e ddim yn amser perffaith, obviously, sa'n recomendo i neb adeiladu pethau yn y gaeaf achos mae'r tywydd yn wael. Ni wedi bod yn aros am wythnosau am cwpl o dirnodau sych. Mae cwpl o jobs fel ni wedi bod yn neud gyda'r llawr o'r cabin a roi'r insulation mewn. Mae rhaid i chi cael tywydd sych. Ond nawr, y ffordd ni wedi adeiladu mae'r materials ni wedi defnyddio yn meddwl ni chi cario ymlaen gyda'r rest o'r build yn y gwlyb, so fingers crossed ni chi cael bach mwy o progress nawr. Cyn mynd ati i adeiladu'r cabin, wel y strwythur, dyma'r breakdown o'r gost. Y chassis, 4,000 o bunnoedd. Y foundations o dan y chassis, sef y concrete, 3,000 o bunnoedd. A wedyn gost am y llawr, 2,000 o bunnoedd. So bach o progress ar y cabin gyntaf. So neithon ni lan tan 10 o gloch yn gorffen. So ni wedi gwneud gyd o'r fframyn, gyd o'r insulation, a wedyn mae'r floorboards arno fe. So ni'n barod nawr i dechrau ar y walydd a'r to wedyn. Ni'n mor excited i cael y cabin achos ni wedi bod yma nawr am dros blwyddyn a hanner yn byw yn y carafan hyn. A just, mae'n rhy fach, mae fe'n o'r yn y gaeaf. Mae siwgr mynd o insulation a beth yn hwn, a fi'n credu mae fe'n probably 4 times the size o'r carafan i mewn. So, just can't wait i cael running water, toilet, shower, beth mae pawb yn cymeryd fel just everyday pethau. I ni, byddai'r massive luxury cael y gyd yn y cabin, so can't wait really. So, nawr ni wedi gorffen y llawr ar y cabin. Ni'n gobeithio yn y wythnos nesaf i dechrau ar y walydd, so bydd ni'n codi'r walydd a roi'r to ar y top, a wedyn ni lle rapo fe gyd yn y membrane a cael e gyd yn watertight, a wedyn ni lle roi'r ffenestri mewn, a wedyn dechrau ar y tu fewn. So beth chi'n gweld fan hyn, so mae'r chassis a'r part D fan hyn yw'r chassis, a wedyn ni wedi adeiladu'r fframyn mas o pren fan hyn, a wedyn mewn tu fewn fan hyn mae'r 140mm o insulation, a wedyn ar y top wedyn mae'r llawr, a mae hwn yn fath o materials sy'n gallu bod mas yn y tywydd. So gyd o'r stuff chi'n gweld fan hyn, gyd o'n fel waterproof glue. So hwn yn cadw fe'n sych, so ni gallu gweithio mas fan nawr yn beth bynnag bydd y tywydd yn dod. So gorffennon ni hwn neithwr, a fi'n credu oedd y tymeredd probably, well, -3 fi'n credu oedd e. So oedd gyd o'r top hwn wedi rewi, so ni'n sgido am bob man amser ni'n neud e. So I'm surprised actually we are feeling quite motivated. It's really nice looking back at the old footage of when we started to see where we are now and just how different the land has changed. Ni'n ni wedi ffindo fe'n galed, amser mae'r tywydd wedi bod yn wael, mae siwr gymaint o swyddi a bethau dyn ni'n mynd ymlaen, mae digon o bethau'n digwydd trwy amser, ond nawr ni wedi dechrau adeiladu'r cabin, mae hwnna wedi rhoi bach o motivation i ni nawr, ni allu dechrau gweld y diwedd, the goal is in sight, Yeah, even though we had like 5 hours sleep last night, we woke up and we're like, yeah, we feel good, we're just excited to start carrying on. Yeah, a mae fe'n lle mor neis i codi yn y bore, so no complaint hwnna really. So nawr mae'r llawr yn ei le. Hwn yw'r olygfa ni'n mynd i cael o'r cabin. So pretty amazing. So ni'n edrych mas nawr i'r gorllewin. A straight mas yn ffront ni bydd y haul yn machlyd. So the amazing views mae pob nos. Yeah, I can't believe we get to wake up every day and this is what we're seeing. Ni'n gallu dychmygu ein cartref newydd. Ond oedd yn amser i ddangos i Maggie lle bydd hi'n cysgu. Good girl, there you go. Well, sort of. So this is where your bed's going to be, Maggie? What, in the bathroom? This is the bathroom. So, fi'n credu fan hyn bydd y drws ffrant. So fan ni'n cerdded mewn ar y right hand side fan hyn. Hwn bydd y cawod a'r bathroom y bydde. A wedyn fan hyn bydd y gegin. So probably o byddi fan hyn. Fi'n credu draw i fan hyn. A wedyn y plan, ar ôl ni wneud y cabin, bydd dec mawr wedyn mas ar y ffrant. So ni lli eistedd mas me gweld machlyd y haul. Can on sgwini fi? It's okay. You just easily get off it. So gobeithio cyn Nadolig ni'n meddwl, gallwn ni cael rhyw fath o adeilad, a felly mattress yn y cornel neu beth am Nadolig. That'll be a vast improvement ar y caravan, so edrych mlaen i hwnna.
Yeah, I think being on the land has made us realise that we can function on very little sleep. The project, we've just had so much to do around our full-time jobs, so it's been quite tough, but it's made us realise that we are capable of a lot more than we thought. Ie, ni wedi bod yn byw ar y tir nawr am dros blwyddyn a hanner, a ni wedi bod yn gwersylla, really. Fi'n credu erbyn Nadolig bydd walydd a to, a mewn to fi'n credu bydd dim byd ar y wal mewn to fi'n just y pren. So mae lot o pethau I kind of neud yn cartrefol mewn to fi'n. So, I'm sure you're all probably wondering, did we manage to get the structure of the cabin ready for Christmas? Ni wedi dechrau adeiladu'r walydd yn barod i'r caban, ond unwaith eto mae'r glaw a'r tywydd wael wedi cyrraedd, so mynd I roi pôls ar bethau nawr tan ar ôl Nadolig. So dyma be ni wedi cyflawni eleni. Rhannu yn siwrne ar ein YouTube ni ar S4C. Tacluso'r tir a chael gwared o'r hen garafannau. Ailgylchu'r holl wastraff o'r hen garafannau. You can get you some snacks now. Dechrau paratoi y safle glampio ac adeiladu ein cartref. Fi'n credu overall, mae wedi bod yn blwyddyn a hanner rili dda. Fi'n credu mi gyd o'r pethau fel y cywodydd o'r a y tywydd y bethau. O'n i'n kind of expecto gyd o hynna, so mae popeth wedi kind of mynd I plan. Mae popeth I cymryd mwy o amser na ni'n meddwl, ond it's not too bad. Ond be yw gobeithion ni am 2024? We've got quite a few. Number one, the biggest one, have an indoor hot shower. A wedyn ni moyn cael gwesteion dod ar y tir, so cael gyd o'r pabelli a'r cywodydd y bethau'n barod. Mae'n bwysig I ni am blwyddyn 2024. Number three, I would love to be growing more of our own vegetables on the land. We've bought a really big polytunnel, so it's just finding an area for that to go, set it all up, and then just start planting. I've even done a spreadsheet of all my seeds and when to plant them and when they start growing. That doesn't mean that they will grow. Yeah, but I'm prepared, I'm organised. Yeah, wedyn rhif 4, ni moyn gorffen y cabin gyntaf, so neud yn cartrefol a symud mewn a bod yn cyfforddus, neud bywyd bach yn rwyddach wedyn, cael codydd mewn to fewn, running water, flushing toilets, gyda stuff yna. Number 5 would be finally being able to invite our family and friends down to come and stay, just because we haven't had any facilities for them. It would just be really nice to be able to just get them all down together. Ie, yr unig pobl sydd wedi bod I gweld ni yn barod yw mam a dad, a wedyn mae cwpl o ffrindiau ni wedi cysgu ar y driveway yn ceir nhw neu yn camper vans nhw, so I cael actual facilities gallai pawb dod wedyn, so edrych ymlaen am hynny. Oh, and number 6, a sister for Maggie. No. Would you like a sister? We can convince him, Maggie. A dyna ni am eleni. Blwyddyn arall o Adeiladu'r Freuddwyd.